الحمد لله القائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, bertakwalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Perbanyakkanlah berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kehidupan kita sentiasa dalam rahmat Allah Subhanahu wa taala. Khatib mengingatkan para jemaah agar memberi sepenuh perhatian kepada khutbah yang akan disampaikan dan tidak melakukan perkara-perkara yang lagha seperti menggunakan telefon dan berbual-bual. Tumpukanlah perhatian pada khutbah yang akan disampaikan. Mudah-mudahan kita semua mendapat hidayah dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Pada hari ini khatib ingin membicarakan khutbah yang bertajuk dahsyatnya neraka. Sebelum itu khatib ingin mengingatkan seluruh umat Islam untuk terus mendoakan penduduk Palestin yang kini terus ditindas oleh rejim Zionis Israel. Sudah lebih 100 hari perang berlangsung sejak operasi Taufan Al-Aqsa dan kini kemusnahan harta benda, kehilangan nyawa sudah tidak terjumlah lagi kerugiannya. Berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala, memohon pertolongan buat mereka dan janganlah lupakan mereka. Semoga mereka semua diberi kekuatan, kesabaran dan kemenangan dalam mematahkan segala muslihat dan tipu daya musuh insya-Allah. Sidang jemaat yang dirahmati Allah, neraka disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka yang kufur ingkar dengan suruhannya serta tidak pula bertaubat memohon keampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Perkara-perkara gaib seperti ini memerlukan kepada dalil dari Al-Quran dan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perkataan dan ancaman tentang neraka banyak disebut dalam Al-Quran sebagai satu peringatan dan memberi kesedaran serta keinsafan kepada manusia untuk kembali bertaubat dari melakukan dosa dan kekufuran. Gambaran tentang kedahsyatan neraka juga telah dirakam dalam banyak ayat Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antaranya sebagaimana yang disebutkan di dalam surah An-Nisa ayat 56 yang telah dibacakan di awal khutbah tadi, yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang kufur ingkar kepada ayat-ayat keterangan kami akan membakar mereka dalam api neraka. Tiap-tiap kali kulit mereka masak hangus, kami gantikan untuk mereka kulit yang lain supaya mereka dapat merasakan azab siksaan sengsara itu. Dan ingatlah, sesungguhnya Allah adalah Maha Kuasa lagi Maha Bijaksana. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, Allah Subhanahu wa taala juga menyatakan beberapa golongan yang akan dimasukkan ke dalam neraka untuk mendapatkan balasannya. Antara sebahagian yang khatib dapat sampaikan pada kesempatan ini ialah: pertama, orang yang membunuh jiwa yang dihormati secara sengaja akan dimasukkan ke dalam api neraka. Firman Allah, "Wa may yaqtul mu'minan muta'ammidan فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما." Maksudnya, dan sesiapa yang membunuh seorang mukmin dengan sengaja, maka balasannya ialah neraka jahanam, kekal dia di dalamnya,
dan Allah murka kepadanya dan melaknatkannya serta menyediakan baginya azab siksaan yang besar. Surah An-Nisa ayat 93. Yang kedua, penzina sama ada lelaki maupun perempuan. Diriwayatkan dari Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu berkata, antara perkara yang sering ditanyakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabatnya ialah, apakah antara kamu ada yang melihat sesuatu dalam mimpinya? Pada suatu hari baginda bersabda, sesungguhnya malam tadi telah datang dua orang kepadaku. Keduanya diutus kepadaku dan mengajakku, marilah kita pergi. Lalu kami pergi dan melihat sesuatu seperti tungku. Tiba-tiba dari tempat itu terdengar pekikan dan teriakan. Baginda berkata, maka kami melihat kepadanya. Ternyata di dalamnya ada lelaki dan perempuan yang tidak berpakaian. Nyalaan api datang kepada mereka dari bawah tungku. Apabila nyalaan api itu membakar mereka, mereka pun berteriak menjerit. Baginda berkata, aku bertanya, siapakah mereka? Mereka berdua berkata, adapun lelaki dan perempuan yang tidak berpakaian yang berada pada tempat seperti tungku itu ialah para penzina lelaki dan perempuan. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Yang ketiga, pemakan riba. Dalam sambungan hadis Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu yang disebutkan tadi, bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, lalu kami pergi hingga kami pergi ke sungai dari darah. Di dalamnya ada seorang lelaki yang berdiri di tengah sungai, dan di tepi sungai ada lelaki yang di hadapannya ada batu besar. Lalu lelaki yang ada di sungai itu menuju ke tepi, dan setiap kali hendak keluar, lelaki itu melemparkannya dengan batu di mulutnya sehingga mengembalikan ke tempatnya semula. Maka setiap kali dia ke tepi untuk keluar, dia melempar orang itu pada mulutnya dengan batu. Lalu dia kembali seperti semula. Maka aku pun bertanya, apakah yang terjadi ini? Dua orang itu pun berkata, dan orang yang engkau lihat di sungai itu ialah para pemakan riba. Hadis riwayat Imam Al-Bukhari. Yang keempat, orang yang memakan harta anak yatim. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah An-Nisa ayat 10, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang memakan harta anak-anak yatim secara zalim, sebenarnya mereka itu hanyalah menelan api ke dalam perut mereka, dan mereka pula akan masuk ke dalam api neraka yang menyala-nyala. Yang kelima, pendusta, pengumpat, dan batu api yang melaga-laga orang lain. Hadis diriwayatkan dari Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam suatu perjalanan. Maka aku pun bertanya, wahai Nabi Allah, adakah kami akan disiksa kerana ucapan kami? Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, thaqilatka ummuka ya Mu'adz, wa hal yakubbun nas fin nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Maksudnya, alangkah sedihnya ibumu kehilanganmu wahai Mu'adz. Bukankah manusia itu dilemparkan ke dalam neraka dengan wajah tersungkur? Tidak lain disebabkan adalah hasil dari yang mereka perolehi dari lisan-lisan mereka. Hadis riwayat Imam At-Tirmidzi dan Ibnu Majah. Sidang jemaah yang dikasihi sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menggambarkan tentang siksaan dahsyat dalam neraka. Banyak lagi hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menceritakan tentang betapa ngerinya siksa neraka. Antaranya baginda menyatakan bahawa tahap kepanasan api yang ada di dunia ini hanyalah satu daripada 70 kepanasannya. Bahkan seringan-ringan siksaan juga disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Sesungguhnya penghuni neraka yang paling ringan siksaannya ialah orang yang mempunyai dua kasut dan dua talinya dari api yang mendidih dari keduanya otaknya, sebagaimana mendidih periuk
Ia tidak melihat ada orang yang lebih berat siksaan darinya, dan sesungguhnya ia adalah merupakan siksaan yang paling ringan. Maka adakah kita rasa sanggup menghadapi siksaan pedih di neraka kelak? Marilah kita insafi diri dan segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, serta meninggalkan segala perbuatan dan perkataan yang hanya menjerumuskan diri kita ke jurang neraka yang amat-amat dalam. Hanya kepada Allah Subhanahu wa taala jualah tempat kita memohon keampunan dan perlindungan dari siksaan neraka yang dahsyat. Justru bagi mengakhiri khutbah pada hari ini, khatib meninggalkan beberapa pesan buat renungan bersama. Yang pertama, Allah Subhanahu wa taala dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak mengingatkan kita tentang siksaan pedih api neraka, supaya kita semuanya gentar dan insaf, seterusnya menjadi hambanya yang patuh dan taat. Yang kedua, bersegeralah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala agar dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan tidak tergolong sebagai penghuni api neraka. Dan yang ketiga, jauhilah perbuatan-perbuatan dan percakapan yang menjerumuskan kita ke dalam neraka yang sangat pedih siksaannya. Renungkanlah firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Az-Zukhruf. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal mujrimina fi 'adzabi jahannam khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Wa ma zalamnahum walakin kanu humudz zalimin. Wa nadaw ya maliku liyaqdi 'alaina rabbuk qala innakum makithun. Maksudnya, sesungguhnya orang-orang yang berdosa, yakni dengan kekufurannya, kekal selama-lamanya di dalam api neraka, siksaan neraka Jahannam. Tidak diringankan azab itu daripada mereka, dan mereka tinggal menderitainya dengan berputus asa daripada mendapatkan sebarang pertolongan, dan tidaklah kami menganiaya mereka. Akan tetapi merekalah yang menganiaya diri mereka sendiri. Dan mereka menyeru, yakni ketua malaikat penjaga neraka, dengan berkata, wahai Malik, biarlah, hendaknya Tuhanmu mematikan kami, kerana kami tidak tahan menderita. Maka Malik menjawab, sesungguhnya kamu akan tetap kekal di dalam azab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli ala sayyidina Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, faya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin 'azim, amarakum bis salati wat taslim ala nabiyyihil karim. Faqala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين وعن بقية الصحابة والقرابة أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وارض عنا معهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات
Allahumma anzilir rahmah wal barakah wal hidayah والسلامة والسكينة والصحة الدائمة علينا وعلى ملكنا kebawaduli yang maha mulia Seri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung wa fakhamatir raisil a'la Tuan yang terutama yang di-Pertuan Negeri Sabah waj'alillahumma hadhil baldata wa sa'ira biladil muslimin aminatan mutmainnah innaka raufur rahim Allahumma dafa'anna al-bala'a wal waba' wal fahsya'a wal munkar والمحن والفتن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا هذا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, selamatkanlah saudara-saudara kami kaum muslimin muslimat yang tertindas di bumi barakah khususnya Palestin. Kasihanilah mereka dan limpahkanlah gugusan rahmat-Mu ke atas mereka. Keluarkan mereka dari kesempitan dan kesulitan serta porak-perandakan kepungan musuh yang menindas mereka. Ya Aziz, Ya Jabbar, terimalah yang gugur dari kalangan mereka saudara kami sebagai golongan syuhada yang mulia di sisi-Mu. Kurniakanlah kesembuhan yang jatuh sakit di kalangan mereka. Kurniakanlah keafiatan pada yang cedera. Ya Allah, sesungguhnya kami meyakini Engkau sentiasa bersama mereka. Maka hindarkanlah mereka daripada mara bahaya musuh yang sentiasa menentang mereka. Hukumlah Zionis Yahudi yang melampaui batas, yang melakukan kezaliman terhadap saudara kami tanpa belas kasihan. Musnahkanlah segala kekuatan yang mereka miliki, kerana mereka memang tidak berupaya melawan dan melemahkan kekuatan dan kekuasaan-Mu. Ya Qawi, Ya Qahhar, Engkau cerai beraikanlah ikatan antara mereka, porak-perandakan kesatuan mereka, serta gagalkanlah segala tipu daya serta perancangan jahat mereka, khususnya puak Zionis Yahudi dan konco-konco yang membantu mereka. Ya Rahman wa Ya Rahim, bantulah kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, perbaikilah serta rahmatilah umat Nabi Muhammad. Engkau pimpinlah dan bimbinglah kami ke jalan yang lurus, yakni jalan yang Engkau ridai. Ya Allah, naungilah kehidupan kami dengan kesejahteraan, keamanan dan keselamatan, serta kurniakanlah kepada kami rezeki yang halal lagi diberkati. Hiasilah diri kami dengan sifat-sifat terpuji dan jauhkanlah kami dari sifat-sifat yang terkeji. Ya Allah, jadikanlah kami dan dari keturunan kami orang-orang yang istiqamah mendirikan salat secara berjamaah, menunaikan zakat, berpuasa di bulan Ramadan, mengerjakan ibadah haji, mewakafkan harta dan berinfak pada jalan yang Engkau ridai. Sesungguhnya hanya kepadamu jua ya Allah tempat kami mengadu dan memohon pertolongan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidukum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.